Ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv duqv lai camv gorx. Yie maaih gu'maeqc yaangh. Yie maaih gu'maeqc baeqc. Naaiv, yie maaih gu'maeqc bien. Naaiv nzueic gorx. Yie maaih fih-nyim dorn. O, yie maaih fih-nyim dorn. Duqv nzueic gorx oc. Haiz buatc mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi yie mbuo aengx faaux ziex gu'maeqc ndeic, maeqv gu'maeqc loh. Yie mbuo daaih maeqv gu'maeqc lunx. Naaiv zingh dangh faaux zengv mienh nyei gu'maeqc ndeic nyei, zorqv lamh taux yie mbuo nyei aqv. Yie faaux mingh maeqv gu'maeqc lunx bun mbuo mienh muoz caux yie mbuo mangc oc. Zorqv baengh zorng naaiv orqc. Duqv i norm daaih wuov. Norm, o, maiv zeiz nor, fa'nyimv hnangv. Naaiv maah, guaa naaiv maah, gaeqv za'gengh orqc. Dapv dangh mbuo zieqc se duqv zorc aqv. O, nor guaa hlo daic oc. Naaiv yangv nzengc naaiv. Nor se wuonh daaih kuv. Wuonh daaih cingx daaih kuv. Aeqv. Naaiv yie mbuo taux ndau gu'maeqc lunx daaih loh. Gu'maeqc mbiutc nyei dorngx. Beiv duqv se mv deix guv fai mv gaengh guv nor se yie mbuo maeqv ndau. Maiv gaengh guv nor yie mbuo aengx nziex ndiev ni, miev-junc ni. Aav, maiv zuqc dau, maiv zuqc dau. O, ndau maah, gu'maeqc lunx se yiem ndau lorqc. Mv zuqc nziex ndiev daaih go mborqc ndau. Gu'maeqc lunx kuv yangh nzengc naaiv. Ih hnoi se yie mbuo maeqv gu'maeqc lunx loh. Deix zungv nzong guv daaih se yie mbuo daaih maeqv daaih. Ih hnyangx mbuo zuqc zoux gu'maeqc lunx nzuov bun mienh muoz mangc hnangv orqc. Naaiv gu'maeqc daaih nzueic aqv. Maiv kaav, mv nzunc. Kaav daaih mangc gaax guoqv fai mv gaengh deix. O, zuqc dangh yie mingh gaeqv ndau norm guaa mbuo nyanc oc. Ndau naaiv, kaaix naaiv o, maiv maaih haaix dauh daaih gaeqv nyei. Guaa naaiv laaic camv nyanc nyanc mv nzengc nyei. Yangh nzengc naaiv zungv maiv haaix dauh daaih gaeqv nyanc gorngv. Kaaix naaiv kuv nzauh nzengc naaiv. Ga'ganh ndoqc daaih nzauh nzengc nzaeqv nzengc naaiv. Guaa nzauh aqv, mienh maiv gaengh haiz ziex nor. Yie mangc gaax ndau ei maaih norm maiv. Horpc liuz ninh zungv ei maaih yietc duaaix nyungc maah. Ninh ga'ganh yiem naaiv ndoqv ndoqc haic nyei aqv. Za'gengh ndau za'gengh maaih nor. Nor, o, nor naaiv ninh faix nyei, faix fitv nyei. Liouh zeiv, liouh zeiv naaic nor. O, daaih nor naaiv, guaax dorn. Bieqc liouh zeiv nor. Ih nor, o, daaih nor naaiv. Naaiv daaih camv aac. Liouh zeiv orqc. Buo nor oc. Mienh muoz-doic jangx zeiv. Mienh mangc gaax. Mbuo nyei gu'maeqc lunx. Guv jangx. Mv gaengh guv ba'lauh. Dapv zunv nor guaa naaiv orqc. Maeqv deix nor ndaangc orqc. Naaiv yie se maeqv kaax deix. Gu'maeqc se gu'maeqc baeqc fai gu'maeqc yangh? Gu'maeqc bien, yaac mv zeiz gu'maeqc yangh. Naaiv maah, nzueic gorngv maah oc. Hnangv zeiz naaiv oc. Maaih deix gu'maeqc piatv. Kang nor. Naaiv, ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv duqv lai camv gorx. Yaac maaih gu'maeqc yaangh. Yaac maaih gu'maeqc baeqc. Naaiv, yaac maaih gu'maeqc bien. Naaiv nzueic gorx. Yaac maaih fingx-nyimv dorn. Yaac maaih fingx-nyimv dorn. Duqv nzueic gorx oc. Yaac maaih guaa. Guaa yiem ndau naaiv. Guaa. Ih hnoi yie mbuo maaih camv. Dopc. Yaac maaih fingx-nyimv doiv. Naaiv. Naaiv fingx-nyimv doiv naaiv. Kuv haic oc. Yaac aengx daaih aengx gaeqv duqv dungz miev. Dungz miev an jienv ndau duqv. Daaih yie sou dangh oc. Uv, camv haic oc. Daaih nzaanx deix daaih.